الحمد لله عدد ما خلق في السماء. الحمد لله عدد ما خلق في الأرض. الحمد لله عدد ما بين ذلك. الحمد لله عدد ما هو خالق. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، alhamdulillah wa syukurillah. Sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. الحديث أو كما قال. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah salatul Jum'ah Masjid Jami' Nurus Sa'adah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari sama-sama kita bertafakkur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, memuji dan mengagungkan Allah, membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala, serta sama-sama kita tingkatkan kualitas keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga hidup di dunia ataupun hidup kita di akhirat mendapat jaminan keselamatan, kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Allah mengatakan, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra, wa may yattaqillah yaj'al lahu min kulli dhikin faraja." Jadi keberkahan dari takwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang akan menghantarkan kebahagiaan kita dunia dan akhirat kita. Jamaah salatul Jum'ah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, saat ini kita masih bisa berada di bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, bulan Rabiul Awal, bulan yang mulia, bulan yang agung. Kalau bulan Ramadan ada satu malam yang kebaikannya, keutamaannya sama dengan 1000 malam atau 1000 bulan. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah, kalau di bulan Muharram ada tanggal 10, dikatakan bulan Asyura atau hari Asyura. Kalau di bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, di sana ada keutamaan bulan Arafah. Ada pelaksanaan ibadah haji yang pahalanya sangat besar, jemaah dimuliakan oleh Allah. Tapi di Rabiul Awal ini, kemuliaan bulan Rabiul Awal yang tidak terkenal pada zaman jahiliyah dahulu, akan tetapi menjadi mulia karena di dalamnya ada dilahirkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tanggal 12 Rabiul Awal, hari Senin tahun Gajah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diciptakan cahayanya dari cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sehingga Rasul mengatakan dalam satu riwayat, kuntu nuran baina yadayillah, aku ini cahayaku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berada di sisi Allah Subhanahu wa taala bi alfai am qabla an yakhluqa Adam, 2000 tahun sebelum Allah menciptakan Nabi Adam alaihi salam. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, begitu agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitu mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai detik-detik dilahirkan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aminah, ibunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedikit pun tidak merasakan lelah, sedikit pun tidak merasakan sakit. Ibunda Sayyidina Aminah selalu dihibur oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat-malaikatnya, sampai kemudian pada titik melahirkan, Sayyidina Aminah melahirkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dikawal dan kemudian didampingi oleh wanita-wanita surga. Di antaranya itu Sayyidah Maryam, ibunda Nabi Allah Isa alaihissalam, dan Asia daripada istri daripada Firaun. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di muka bumi ini melainkan membawa rahmatan lil alamin, seperti yang sudah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi pembawa akhlak yang mulia. Rasul sallallahu alaihi wasallam membawa kedamaian. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu menyatukan umat baginda Nabi Muhammad. Rasul sallallahu alaihi wasallam yang tidak ada dendam dalam hatinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak jarang dan tidak sedikit baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam difitnah, dihina, diintimidasi, bahkan ingin dibunuh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi sedikit pun tidak ada dendam terhadap mereka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini senada dengan apa yang dikatakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma bu'itsu illa liyutammima makarimal akhlaq." Tidaklah aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Jamaah salatul Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, beberapa hari ini, bahkan setiap saat, setiap hari, tidak di masjid, tidak di musalla, tidak di tempat lapangan, di warga, pondok pesantren, semua tempat, melainkan mereka sudah merayakan peringatan Maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiap malam menghadiri Maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan untuk kita masing-masing, jemaah yang dimuliakan Allah, apa yang sudah kita dapati dari peringatan Maulid? Apa yang sudah kita bawa dari peringatan Maulid baginda Nabi Muhammad, kalau tidak membawa dan pelajari akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa yang kita dapati dari acara peringatan Maulid kalau tidak mencontoh akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Karenanya jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, momen yang sangat tepat ketika masuk bulan Rabiul Awal, memperbanyak kita terus mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena di bangsa Indonesia ini, di rakyat Indonesia ini, di anak-anak kita masih belum banyak yang kenal diri Rasulullah. Bahkan baginda Nabi Muhammad sudah jauh-jauh sudah mengikatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Addibu auladakum ala salati hisal. Didiklah anak-anak kalian atas 3 macam perkara. Yang pertama, kata Rasulullah, hubbi nabiyikum, cinta terhadap nabimu baginda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbi ahli baiti, dan cinta terhadap keluarga baginda Rasulullah. Wa qiraatil Quran, dan mengajarkanlah hendaknya kalian kepada anak-anakmu, kenalkan untuk terus membaca Al-Quran. Bagaimana akan menjadi anak yang membanggakan hati kedua orang tua? Bagaimana akan memiliki anak yang membanggakan, menyenangkan hati baginda Rasulullah? Bagaimana mempunyai anak yang mendatangkan ridhonya Allah? Kalau orang tua tidak mengenalkan anak kepada Nabi, orang tua tidak mengenalkan anak kepada Al-Quran, jauh dari akhlak Nabi, jauh dari akhlak Al-Quran, sehingga mereka kehidupannya liar di luar sana. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pentingnya hadir peringatan Maulid, pentingnya kita merayakan peringatan Maulid, bukan hanya sekedar menghambur-hamburkan dan bersedekah dengan uangnya, dengan makanannya, dengan mengundang sana sini dan sebagainya, kalau masih tidak ada dalam diri kita mencontoh akhlak mulia Rasulullah
Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah banyak sekali memberikan contoh yang baik terhadap kita, terhadap umatnya. Perjuangan baginda Nabi Muhammad tidak akan pernah sia-sia, insyaallah jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena apa jemaah yang dimuliakan oleh Allah? Perjuangan baginda Nabi Muhammad tulus karena Allah, mencintai umat karena Allah. Kebanggaan umatnya adalah kebanggaan Nabi. Kesenangan umatnya adalah kesenangan Nabi. Sedangkan selama ini jemaah ini dimuliakan oleh Allah, apa balasan kita terhadap Rasulullah? Cukupkah cuman hanya baca salawat kepada Nabi? Cukupkah hanya memperingati atau membuat peringatan maulid Nabi? Cukupkah memuji Nabi? Tidak akan pernah cukup jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan seandainya saat ini kita hadiahkan nyawa kita untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita teteskan darah kita untuk baginda Nabi Muhammad, maka sedikit pun tidak akan bisa membalas kebaikan baginda Nabi Muhammad. Baginda sudah enak, baginda sudah dekat dengan Allah, baginda Nabi Muhammad sudah masuk surga, baginda Nabi Muhammad sudah diperlihatkan surga, tapi baginda Nabi Muhammad masih memilih untuk terus bersama dengan umatnya, dengan kaumnya. Padahal pada saat itu baginda Nabi Muhammad ingin dibunuh, tapi demi kecintaan terhadap umatnya rela turun dari langit ketika di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ingin berjumpa dengan umatnya. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ayo kita hidupkan syariat Nabi Muhammad. Ayo kita terus kembangkan kecintaan dalam hati kita untuk Rasulullah. Karena cinta yang tidak sia-sia hanya cinta Nabi Muhammad. Memuji yang tidak sia-sia hanya memuji Nabi Muhammad. Mengagungkan yang tidak sia-sia hanya mengagungkan Nabi Muhammad. Kenapa saya tidak katakan Allah? Berarti Nabi Muhammad lebih diutamakan daripada Allah. Tidak jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Ada satu ungkapan dalam Al-Quran yang mengatakan, nahnu abna'ullahu ahibba'u. Kami ini adalah anak Allah dan dicintai oleh Allah, kata orang-orang Yahudi dalam Al-Quran. Tapi mereka, pengakuan mereka mengaku dicintai oleh Allah dan anaknya Allah, akan tetapi ada bughd, kebencian terhadap baginda Nabi Muhammad, sehingga Allah katakan, kalau mereka mengaku aku cintai, kalau mereka mengaku aku orang tuanya, yang orang tua pasti sayang terhadap anak, lalu kenapa saya azab mereka, kata Allah. Ini menunjukkan gak cukup ya jemaah dimuliakan oleh Allah, hanya taat kepada Allah, hanya cinta kepada Allah, hanya melakukan semua perintah Allah, menjauhi semua larangan Allah, tapi mengabaikan cinta terhadap Nabi, mengabaikan cinta terhadap syariat Nabi, maka tidak akan mungkin mendapat ridhonya Allah. Syarat mutlak ingin mendapatkan ridhonya Allah, carilah ridhonya Nabi. Syarat mutlak untuk mendapatkan cintanya Allah, carilah cintanya Nabi. Karena apa jemaah yang dimuliakan oleh Allah? Laulahu ma khuliqatil aqwan. Kalau karena bukan Nabi Muhammad, alam semesta dan seisinya tidak akan Allah ciptakan semua itu. Ini semua karena perjuangan Nabi. Kita bisa tahu cara taat kepada Allah karena Nabi. Kita bisa tahu bagaimana menjalankan sholat yang benar karena Nabi. Kita bisa tahu bagaimana puasa yang benar karena Nabi. Jadi kalau kita masuk surga karena sebab ibadah kita, lalu Allah ridha kepada kita, itu semua karena Nabi Muhammad SAW. Karena jemaah yang dimuliakan oleh Allah, jangan sia-siakan perjuangan Nabi. Jangan sampai Nabi tidak kenal terhadap umatnya. Ketika Nabi nanti bermuter-muter, bahkan banyak menceritakan akhlak mulia Rasulullah. Apakah itu dalam kitab Sahihul Bukhari, apakah itu dalam kitab Sahihul Muslim, tentang mencerminkan akhlak mulia Rasulullah, kesayangan Nabi Muhammad, kepedulian Rasulullah, adilnya Nabi Muhammad SAW. Bahkan demi umatnya, baginda rela tidak makan 3 hari 3 malam jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Mungkin di antara kita tidak ada satupun yang lapar mungkin dalam 1 jam, yang lapar mungkin dalam setengah jam. Tapi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ditawarkan gunung oleh Allah, dijadikan emas, tapi Nabi Muhammad menolak semua itu. Menolak semua itu karena ingin mencerminkan bahwasanya kesederhanaan hidup di dunia itu sangat dipentingkan jemaah yang dimuliakan oleh Allah.
Nabi Muhammad tidak mengajarkan menghambur-hamburkan harta. Nabi Muhammad selalu mengedepankan kedermawanannya. Bahkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan lapar pun ada seorang pengemis diberi oleh baginda Nabi Muhammad apa yang ada di dalam rumahnya. Bahkan suatu saat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada makanan sedikit pun, tidak ada kurma, tidak ada gandum, tidak ada makanan yang lain. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika didapati ada seorang pengemis di luar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, mohon maaf wahai saudaraku, aku tidak bisa memberikan makanan terhadapmu, tapi aku punya kain yang bisa engkau jual nanti di pasar. Mudah-mudahan ini manfaat untukmu. Hadirin jemaah salatul Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ingin terus dalam mempelajari sifat mulia Nabi, akhlak mulia Nabi, tidak ada makar. Kalau seandainya kita belajar akhlak Nabi, mengaplikasikan akhlak mulia Nabi, tidak ada bakar-bakaran. Kalau seandainya kita belajar akhlak mulia Nabi, tidak ada penjarahan. Kalau seandainya kita belajar akhlak Nabi, tidak ada korupsi. Kalau seandainya kita belajar akhlak Nabi, maka tentu mereka lebih taat kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih nangis ketika mereka mengingat bagaimana dahsyatnya tempat siksanya Allah, api neraka Allah Subhanahu wa taala. Sering baginda Nabi Muhammad menangisi ketika malaikat Jibril bercerita tentang neraka. Diceritakan oleh malaikat Jibril, kalau neraka begini Muhammad, neraka begini Muhammad, neraka begini Muhammad. Neraka itu tempat orang-orang yang jauh dari Allah. Neraka itu tempat orang-orang yang durhaka kepada Allah. Lalu semua sifat neraka diceritakan oleh malaikat Jibril, sehingga baginda Nabi Muhammad mengatakan, cukup ya Jibril, cukup ya Jibril. Jangan sampai hatiku lelah luntur sehingga aku binasa gara-gara engkau teruskan menceritakan tentang neraka. Jemaah ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga baginda Nabi Muhammad berkata, ketika mereka sahabatnya tertawa-tertara, baginda Nabi Muhammad teriang-iang apa yang diceritakan oleh malaikat Jibril, sehingga baginda Nabi Muhammad mengatakan, seandainya kalian tahu apa yang ku tahu, labakau, sungguh kalian akan menangis, kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya insyaallah, mudah-mudahan kita insyaallah di momentum di bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setidaknya kita ada sifat mulia yang kita bawa dari acara-acara, setiap dari pegelaran-pegelaran acara Maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat lembut hatinya. Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak pernah ada rasa marah dalam hatinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam tiap saat diludahi, tiap saat dilempari kotoran, tiap saat Nabi Muhammad difitnah, tiap saat Nabi Muhammad dikatakan dukun, tiap saat Nabi Muhammad dikatakan pendusta, tiap saat Nabi dikatakan tukang fitnah, Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya dihadapi dengan senyum saja. Satu penutup kisah yang sangat luar biasa. Ada seorang perempuan Yahudi, sudah tua. Kemudian setiap saat Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin pergi ke masjid melaksanakan ibadah, Rasul sallallahu alaihi wasallam lewat di depannya, lalu senantiasa perempuan ini kemudian meludahi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiap saat, tiap lewat, tiap melihat baginda Nabi Muhammad, perempuan Yahudi ini meludahi baginda Nabi Muhammad. Mungkin kalau kita jemaah yang dimuliakan oleh Allah, jangankan ludah sampai ke tanah, sebelum sampai ke tanah, tangan sudah sampai ke wajahnya. Tapi akan tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiap saat lewat, terus ludah itu dilemparkan untuk baginda Rasulullah. Sampai kemudian pada suatu saat 3 hari baginda Rasulullah tidak melihat ini perempuan renta yang meludahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadapan baginda Nabi Muhammad. Tanya Rasulullah, wahai seseorang, mana perempuan yang sudah renta, yang tiap saat saya lewat, tiap kali saya lewat, tiap waktu saya lewat, dia pasti meludahi saya dan berkata-kata tidak baik terhadap saya. Ya Muhammad, tidakkah engkau tahu kabar? Tidak. Kenapa? Ini perempuan sudah 3 hari sakit ya Muhammad, makanya dia tidak keluar ya Muhammad. Rasul hanya senyum saja, melanjutkan perjalanannya sampai kemudian dia balik ke rumah Rasulullah, sampai kemudian di depan rumahnya, yang bikin mungkin tidak masuk akal kita. Seorang manusia tapi bukan manusia biasa. Basyarun walaysa kal bashar. Manusia tapi bukan manusia biasa. Lalu kemudian jemaah ini dimuliakan oleh Allah,
tiap hari perempuan yang meludahi sakit, Nabi yang pertama menjenguknya. Tidak ada satupun selama 3 hari menjenguk, tapi baginda Nabi Muhammad yang menjenguknya. Ketika berada di depan pintunya, ini perempuan tua berkata, "Ya Muhammad, ya Muhammad, engkau ini manusia apa malaikat? Tiap hari aku fitnah engkau ya Muhammad. Tiap hari aku ludahi engkau ya Muhammad. Tapi selama aku sakit 3 hari, tidak ada satupun yang menjengukku. Justru engkau yang menjengukku ya Muhammad." Lalu kemudian pada saat itu dia memeluk agama Islam di hadapan Nabi Muhammad. Inilah akhlak Rasulullah. Tidak ada dendam Nabi Muhammad. Walaupun disakiti, Rasulullah tidak ada dendam. Apalagi Nabi Muhammad tidak disakiti. Karenanya tidak salah kita mencintai Nabi. Tidak salah kita memuji Nabi. Tidak salah kita mengagungkan Nabi. Karena hakikatnya kalau kita muji Nabi dengan membaca salawat, maka dibalas 1 salawat oleh Allah, 10 rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi berkatakan, "Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyra." Orang yang berselawat kepadaku, kata Nabi Muhammad, 1 salawat akan dibalas 10 rahmat oleh Allah. Mudah-mudahan kita semua, terkhusus jemaah Masjid Jami' Nurus Sa'adah yang hadir saat ini dalam salat Jum'ah berjamaah, mudah-mudahan kita semuanya insya Allah dijadikan dan terus dipupuk dan diberikan kecintaan dalam hati kita terus untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil mannan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mattasalat aynun bi nadar wa udhunun bi khabar amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa sanna bi malaikatil musabbihati bi qudsihi wa sallatakum ayyuhal mu'minuna min jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala wa lam yazal qailan 'alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma arda' 'anil khulafa'ir rasyidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa baqiyatis sahabati Rasulillahi ajma'in wa tabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Jamaah salatul Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada satu kisah yang mungkin insyaallah mudah-mudahan kisah riwayat ini banyak bermanfaat untuk kita semua. Dalam kitab I'anatul Talibin disebutkan di sana ada satu riwayat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata, "Man aktsara alayya salatan." Barang siapa orang yang banyak berselawat kepadaku, kata Rasulullah, fil hayati, di saat dia hidup di dunia. Maka kemudian beliau mengatakan, amarallahu tabaraka wa ta'ala, Allah memerintahkan subhanahu wa ta'ala jami'a makhlukatih, semua makhluk-makhluknya Allah perintahkan ayyastaghfiru lahu ba'da mauti, membacakan istighfar, memintakan ampun kepada Allah selepas dia meninggalnya. Jadi kalau kita ini ahli salawat, banyak salawat kepada Rasulullah, memuji Nabi Muhammad, selepas kita nanti meninggal, maka Allah perintahkan semua makhluk untuk mintakan ampun kepada Allah atas segala dosanya. Makanya ada satu senada diriwayatkan juga dalam kitab Nasaihul Ibad, ada seorang wanita perempuan punya putri, putrinya nakal luar biasa, jemaah dimuliakan oleh Allah. Ini putrinya nakal, susah dikasih tahu, pergi kepada satu syekh ulama, ya syekh, tolong doakan anak saya punya satu-satunya anak perempuan tapi nakal. Lalu kemudian syekh ini menganjurkan bersedekah. Kamu ibu, kamu bersedekah, niatkan untuk anakmu, semoga anakmu menjadi anak yang salehah. Lalu kemudian selepas daripada itu 2 hari meninggal.
ketika sudah 2 hari meninggal, ini Syekh, ini cerita disebutkan dalam kitab Nasaih Ibad. Lalu kemudian Syekh ini bermimpi, anak ini sudah meninggal 2 hari. Syekh kemudian bermimpi setelah meninggal 2 hari. Lalu kemudian Syekh ini melihat putri tadi itu, kenal Syekh ini. Lalu kemudian Syekh ini bertanya, iya bin, ya Fulana, kamu ini anaknya Fulana itu yang nakal kamu? Iya Syekh, itu saya. Kamu kan nakal? Iya betul, saya nakal. Ibu saya sudah sering ngasih nasihat tapi saya tetap nakal. Lalu kemudian kenapa kamu mendapatkan derajat yang mulia di sisi Allah? Padahal kamu nakal banget. Iya, jadi cerita kemudian ketika saya dikubur, lalu kemudian dapat 1 hari ada orang yang melintasi kawasan kuburan ini pas di atas kuburan saya. Lewat dia kemudian membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Ketika sudah membaca salawat, lalu dihadiahkan salawatnya kepada semua ahli kubur yang ada di komplek ini, sehingga saya kebagian dari berkah salawat yang dibaca oleh orang soleh itu. Inilah kemudian Allah angkat aku derajatnya. Jadi jemaah ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Senada dengan riwayat yang tadi itu. Orang yang ahli baca salawat ketika nanti meninggalnya, semua dosa dimaafkan oleh Allah. Derajat diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya ahli salawat, lisan yang tidak basah melainkan basah bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ansur man nasara ad-din wa khudhul man khadhala al muslimin. Allahumma ahlikil yahuda wan nasara wal kafara wal musyrikin. Allahumma amina wa aslih ulata umurina waj'al Allahumma wilayatana fi man khata wa taqa. Allahumma adfa'na al-ghala wal waba wal riba wal zina wal zalazil wal mihan wa su'al fitan ma dhahara minha wa ma batan عن بلدنا إندونيسيا خاصة وعن بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الذي يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأجل وأقم الصلاة. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى وسلم. استووا اعتدلوا يرحمكم الله. سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. صلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهل المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلى الله عليه وسلم. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق
من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمين الآمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد نور الذات وسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم صل على سيدنا محمد حبيب المحبوب شافي العلل مفرج الكروب وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة عبد قلت هيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا وعن المسلمين ما نحن فيه بسر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شخطك والنار. اللهم افتح علينا فتوى العارفين وعلم التعمير يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك يا الله علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه يا رب العالمين. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. أعطني محبتك ومعرفتك. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا الله اختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اجعل أواخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم احفظ يا الله احفظ بلادنا بلاد إندونيسيا يا الله. اللهم سلمنا وسلم إخواننا المسلمين يا الله. اللهم سلمنا وسلم إخواننا المسلمين يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صلي
وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى